eh. Hakukefa kama maohai eiki koe hao kukehanga kehe ai e taimi Efi elahi ayanga kovi kuo mohongianga si inga ohia kuona umoua ihenga hifakakau kau kuo pule aki ehefa aingana heko e holio honoloto koe pole pole angaia koe anga kovi pea kuone fakamalo kiate ia okuma umea ie fakamalo hi okuna maimo akia eiki anga kovi koene mataiki okulea ikaiteneke aemema aku ikai ha otua koe lauya aenenga hifakaukau kotoa okumalo hia ipe enenga hilaka okuma olunga ho onga hifakamao o mama o mei hono mata koe me aki hono ngahi fili okune ifi ikina utolu kotoa okune pehe i hono loto e ikahi mawe ikita eikai te utoki hakovi ihato utangata mohato utangata okufonu hono ngutu ietuki moe kaka moe faka e haua koe fakamamahi moe pau okuki hono lalo elelona okune nofo ie he ngahi toi anga o e ngahi vilisi okune tamate ia eta e hala ia i he ngahi potu okupuli kohono mata okula malama fufuki he vai hange hala yone ihono vao pene toi ihono toi koi anga okune toi preke poa eta eli ekina okune maua eta eli ekina e haoki hono kupenga koi aku ola ikia pea hinga pea kutoasi ikau vai ihenga hifu umaha kua ana okune ai ota engata eiki tu uhake e otua o pahonima o anangaloa e ngao hikovia koe pehe koa ke maimoa aki ehe anga kovia e otua kenepe honoloto e ikaite tekeia kuo kesi okia ihe okuwakai ie afiona ae ongosia moe hohaha koe uhike alaki ai honima okutuku ehe vai eno me akia te koe he koku e ai te ai toponi o e tamai mate laiki e oe ae nima o e pai hala Sihova ola wiponga te akae tanta oa akae ite ni me ondofo anuha koe holia e ngao ikovia kuoke ongo e sihova okuke pou hona uloto okuke fakato kangai hofofonga kake
faifa kama uma a etamai mate mosi I havave kae wana atu whakailifia mai hame avai vai a ai koe kele kele pe